bivanye n'ibibazo yari yagiranye n'umumenyereza Domenico Tedesco yamaze kwasezererwa hari no musi babahaye nde hariya ababirigi nyuma yo kuvana Tedesco hajya bafise nde Nenge nkurabiri sumenyereza w'umustari Benjamin Tedesco sumenyereza w'umustari Tedesco yarasezerewe niwe yari yagiranye ibibazo na Thibaut Courtois Tedesco nta kintu nyuma yo kunanirwa kujera amakimbirane yari hagati y'umugabo azwi izina rya Thibaut Courtois na Romelu Lukaku n'abandi harimo n'ibintu byo guhana brassard Thibaut Courtois yakoze imimenyerezo muri equipe yitwa Real Madrid ndetse no ku rukino rwo ku munsi w'ejo bakina na equipe yitwa Cedar Ganez now what equipe yitwa Real Madrid yitegura ku munsi w'ejo gukinisha umugabo witwa Andre Lunin nibajije niba koko uyu mugabo equipe yitwa Real Madrid kimuse muri projet imyaka 2-3 imbere mwanya mwiza kuri Andre Lunin kuko numwe abakinyi bariko baravunagurika cyane burya rero nabo muri club apare y'abagabo bagize imvune bakamara igihe kirekire nka Carvajal na Eder Militao Thibaut Courtois numwe mu bakinyi bariko baragira imvune zisubirize mu Birigi ni Rudi Garcia mwaka wezi yari karaca kwa Napoli bakamutumura yaciye Zara na Fernand yagiye atandukanye mu Faransa wa mwabagabo banemeje ko agiye kwegereza Eden Hazard cyane mu bijanye na planification ziwe za equipe nationale ni kikinani ko ndakubwira umugabo witwa Thibaut Courtois muri plan za equipe Real Madrid mu myaka 3 canke 2 iri imbere sindamubonamo cyane nivyo Real Madrid ni equipe muri kino gihe ntanguye kubona yiyegereza abasaza gusumba uko vyahoze kuko mwibuke Sergio Ramos bamurekuye aba propose ko bamuha imyaka 2 nabakamubwira umwe donc bagashingira kuri umwe washaka imyaka 2 birangira Sergio Ramos asohotse agiye muri equipe FC Sevilla muri Paris Saint-Germain plutôt mwibuke Cristiano Ronaldo hageze igihe Real Madrid imyaka iri kuyagenda uri kuregereza izabukuru bataraba ngo hasigaye kaborara bati eske turashaka kumuvyazamo agafaranga bakaba barakurekuye mugabo muri no minsi dutangwe ko umugabo yitwa Luka Modric arongega umwaka umwe 38 kajaka konge gundi 39 kajaka konge gundi na 40 peut-être rwazo kongegwa n'undi na 41 igakwira rero umugabo yitwa Thibaut arakuze ariko yegera mu myaka y'abakuze no muzamaze kuja mu myaka 30 numwe mu bakinyi rero no sezo ariko bagira imvune nyinshi cyane muri equipe Real Madrid zisubiriza aragenda akagaruka mugabo Jedo Mapar muri projet za equipe ya Real Madrid ngende kuri generation y'abana bafise nko hagati mu kibuga imyaka 32 Thibaut Courtois projet za defenseur bafise aruzuza metero zibiri Thibaut ziruzuye neza n'ibiro 91 nimwe n'abana Goliath ni ba Goliath bo muri Bibiliya batubwira bapima imetero 6 kuduga no kuvuga ngo Thibaut nubwo muri projet za Real Madrid atobamwo no musira Madrid yaramaze kwa yicungera nivyo profile equipe ifise ntibereye gutunga umunyegori nka Lunin wenyene ahubwira kene n'umunyegori afise ni viri hejuru ya Lunin hakaba concurrence hagati y'abo bagabo babiri bagwanira umwanya Thibaut Courtois no musi nta kinatahaye equipe ahubwo yayihaye ibirenge n'ivyo agomba kuyiha rero je muri projet y'imyaka 2 umunyegori atanga kugira ikibazo c'imvune nka kuno ndaguhakarara kuri Emmanuel Noah namuse Emmanuel Noah geze habi umuntu wese yipfuza kuraba match ya Bayern Dominique akumva yokorera Mose zabonye n'ubu ibintu ariko arakina kandi numwe mu banyegori bagize carrière isumbiye Thibaut Courtois yagize bien sûr mugabo iyo umunyegori atanga kugenda aravunagurika muri buno buryo maze kubona yuko abari mu nzira yiwe yo kurangiza carrière bisiguye ngo Thibaut no munsi yovunika ariko Real Madrid yaramaze gutegura karere kwabo Andre Lunin no munsi gori ya Real Madrid nta kibazo na kimwe rigomba kugira hari kimaze gutanga amapreve mu mwaka urangiye ukamenya ngo muramfise imbere ya Manchester City turakina iminota 120 nta herere ngomba gukora muri sense y'amatirobi ndazivanamwo tuzokina na Bayern Dominique bazotubangamira mugabo ndahari mumfise naco mugomba kubura kuri za Clasico naco mugomba kubura kuri match za Atletico Madrid naco mugomba kubura iyo niyo Real Madrid niwo munyegori Real Madrid bayipfuza gusumba ko yoronka umunyegori aza gupambana imbere ya za Girona hagera ku Magland vakabura iyi ndayibona imwe ari imwe mu nzira bona tangura kwiyumvira zo gutegura umusubirizo wa Thibaut Courtois kwiyumvira umunyegori akomeye yo mu yundi mugwi mwiza afisa nivo nk'iya Lunin canke iriya Julia Lunin aza kugira ngo habe concurrence dutangura kubona eske Lunin no munsi ari capable kuba yo kwameliora niveau yiwe canke niba toshura kwameliora niveau yiwe eske munsi turi capable kuja ku isoko kurondera umunyegori yoza gusubirira Lunin yoza gusubirira Thibaut Courtois agatangura mu gori Lunin akicara
Thibaut Courtois Jesse nkimharura muri projet ya equipe bien sûr. Ku myaka 32 Thibaut Courtois muri equipe yitwa Real Madrid sarubwo Real Madrid ni kuriye gutangura no musi kuyumvira ingene iyo tangura guikibanza mu buryo buhora umugabo yitwa Lunin gahoro muri projet yabo kariwe bigaragara Umunyegori muto bafise muri equipe yitwa Real Madrid tukaba tumaze no kubona nico ashoboye gushika muri kano kanya. Ico kintu ndaza kuba ndagitwara mu nzira zitatu. Inzira ya mbere koko Lunin aramerita kuba nimero 1 muri equipe ya Real Madrid. Inzira ya kabiri Yoba ari impera ya kariyeri ku rwego rwo hejuru canke ko gukinira equipe zitwa kari nkuru kuri Thibaut Courtois. Gatatu ni gute Real de Madrid igera ikibazo c'abanyegori muri zitandukanye gira tunga abanyegori kuko uno muzi demeza ko nimba ariyo secteur Real de Madrid tungamo abakinyi bakomeye wanashima Barcelona atana comparison hari ni mwigori. Madrid iratunga abanyegori beza Barcelona tigari tunga. Barcelona imaze gutunga Umunyegori mwiza umwe ni Stegen gusa. Ni Stegen. Nawe Stegen no mustugiye kuraba RA wakinye tumukompara Thibaut Courtois. Thibaut Courtois il est meilleur que André ter Stegen bivaye n'ibyo bageze ko n'ibyo twabonye umwe individuellement ivyo yashoboye gutanga aho bagiye baraca. Rero reka mere kwiki kintu ca Lunin. Kuko ni wano byose bica byugarira. Thibaut Courtois mu mvune. Mu mwaka kweze exeripti dergama croise aragaruka kina finale tubona umugabo yitwa ko Lunin agize gutarenganijwe kuko yatsinze ibintu vyitwa kari bibiri bikomeye umugabo yitwa Lunin. Bwa mbere yihaye icizera abantu batamo abantu bamugira icizere bivanye nuko yakoze. Kabiri yasubiriye Thibaut Courtois atanu umwe yari yiteze yuko gira gute yo musubira ko mwibuke avala ne passé umugabo yitwa Courtois n'urukino gwitwa yuko ari gwa Copa del Rey rusanzwe Courtois yararusama kwera ko bavuga ngo nzanye Lunin mu igori ryanje karabaye ari naco gituma muri sezieze bavunikije Courtois baravuga ati ko tugize amahirwe tukavunikisha Courtois mercato itarugagwa zana Kepa Zabaraga dakeneye kwa Chelsea tumaza kwitwa nimero 1 Lunin n'ubundi yicare yige bivuze ngo nta cizere na gitu umugabo yitwa Lunin yari afitiwe nyuma yuko Kepa Zabaraga yinjiye agira ikibazo c'imvune Lunin ahabwa confiance amaze guhabwa confiance buriya Lunin vyabaye nk'ibi bintu vya Sezni twese twabona ko Sezni itanguye n'ubundi Sezni aje guherekeza Penya twabona ko Sezni ataho bizoca ngo asame inkino zine zitanu za Barcelona kuko mose byarangiye bayiterera indiscutable ni naco kintu Lunin yagaragarije amaso ya buri wese yagerege Karonse turavuga ati nimero 1 igiye Courtois dahari n'umugabo yitwa André Lunin Kepa Zabaraga twarakuzanye n'ivyizo mu konkurence ariko icara wige ahubwo twasanze hari ikibazo twagize mu ijanye no kujera situation no mu kandi wibuke ko Kepa Zabaraga yinjiye ari Umunyegori mwiza gusumba André Lunin. Erega nico navuze Kepa bamuzanye bavuga ati ubwo ko Courtois avunitse dufunge Pepe kwera dukoreshe Lunin tudama igura mu ngino za Copa del Rey nazo dukwegera ingorane ati nibikunda twa dusa n'abantu bakinye sezo za Umunyegori duvize bazana Kepa bazanye Kepa agira imvune agize imvune agarutse akora amabara avuga ati ko tuwagiye tubagabira match tukabona ko ibintu vya Lunin ari Sanford Lunin exama n'ubundi nuwankuru kwa varemera ko gwiruka agerege baragira gute bemeranya navyo kuva kiriya gihe cyo mu mwaka weze ugeze no munsi Lunin jewe ku bwanje hariyo niveau yamaze kunyereka kafise ntari bwigende ndamubonako arico gituma mvugana harageze ko witwa Lunin equipe gitakaza uwitwa Thibaut Courtois ivuga ngo nabe nimero 1 kubera iki Lunin ntazoba Courtois abantu bakure mu mitwe kumva ngo Lunin niyo subira Courtois kwera Lunin atazi gusama nka Courtois oya kuko na Courtois nazi gusama Casillas nazi gusama nka Keylor Navas aba bagari byose barasumbana mugabo umwe wese muri RA ico equipe mukene kwa ragitanga na abantu bigomba kugarira mugabo nuko Madrid abantu bavuga ngo Lunin ngo niyo subira Courtois kwera yuko adafise nivo ngiye no kumusubirira ni kawaida aramusubirira kubera yuko uno munsi yaratweretse ngo ivyo Madrid ikeneye ku Munyegori no bitanga yo bitanga atari atabaye Courtois kuko na Courtois yatanze ivyiwe mu gihe ciwe nkuko na Navas none no munsi wibaza ko Thibaut Courtois dufate nk'akarura umwanya muto Keylor Navas yamaze batwara Champions League 3 zikurikira nivyo ni basafaringa urwego nkuru basafarinze ko kuri Courtois none jewe nce ndakubwira ngo Madrid izokwibuka Courtois cyane gusumba Keylor Navas
cyangwa Casillas cyangwa ko Casillas yabaye akatwara Ligue des Champions nge paraporo yizaba abandi binyuma yo baciye batwara uramutse tuvuga ko Casillas ari umunyegora asanzwe kuri aba cyangwa equipe itasafaringa nkuko tubone save 5-6-8 kuri chaque match nkuko kwa Courtois n'aba baba ni iki kintu rero ndiko ndakubarira atari umunyegori mwiza cyane ndiko ndakubwira atabarusha gusama umugabo yitwa Lunin gusubira ati Courtois yomusubirira nta mukinya asubirira uwundi umukinya za gukompleta rovide nimba ari vyuzotanga wundi atatanze ubitange mugabo kumva ngo uje gusubirira naka bagutumye umuzigo wowe uraje muri poste yahoramwo ivyo uzotanga uzobitanga bazoshima ivyo nyene nimba uzorenza ivyo yabahaye sawa nimba utazobishikana mugabo no musi Real Madrid nagenda gutangarize ngo igituma nameze ngo Thibaut Courtois asohotse baba oblige kurondera undi munyegori equipe bidasiguye kumva ngo nzira kudatunga umunyegori n'icemera mu nzira kudatunga umunyegori umwe kandi no mu nzira yo kugira ngo Andre Runine ntiyijajare yumve ngo ivyo ntanga ntibibereye gutunga muri equipe mu munyegori amenya ko bibaho none si byabaye rega Barcelona yanse gufata risk yo gutangura saison bafise penya gusa bazana umugabo yitwa Sezni bazi yuko aje kugira ngo equipe nifate risk yo gukina ifise umunyegori umwe mugabo ukinkino zegera imbere ukibiye bihinduka na wa wundi yaje yitwa ko aje kubu ifata kibanza cyangwa winega bizoza ashobora kuba titirere kandi ibintu bigahinduka uno munsi rero Madrid kuzana umunyegori mu gihe Courtois yo basohotse canke yo batakira umukinyi wa Real Madrid yego yitwa ko aje gukonkiransa Lunin ni vyiza kuko nawe uzi bizoba mugabo kumbwira ko Madrid no munsi tofata risk kwanza no munsi ndayita risk kumbwira ko itofata ingingo yo kuvuga ngo Lunin hano atari Courtois nabe nimero imwe jewe twaje uko Lunin atazi gusama nka Courtois yo ariko sari jewe nashaka no munsi bigeza ahantu none abwira Courtois ati ruhuka Lunin akina naho abo kuri Manchester City gani nako amaze kubiprova ni nako kanje cyane ndangirizako Courtois asiga agira imvune 2 cyangwa 3 ese kubwo ivyo Madrid yexige akari byinshi aracari kuri gwagwego go kwitwa umukinyi agishoboye gukina saison par saison ku gwego gwa exigence ya equipe nkuru nka Real Madrid ko yanagarutse no muri equipe nationale go charge niziyongere bivuze ngo nawe ubwo kariyeri yiwe ku gwego nkuru gwa equipe ya Real Madrid na equipe zo kwego y'ababirigi ugwego gwiyo riko ratakara ari wantu ncanagiriza mvuga ngo mbega Madrid igera gute situation nkizi sinibaza ko Madrid no munsi vizo y'urunini uyu bigishiki gatakaza Thibaut Courtois yoja ku isoko gigura nibwishigiye kugura umunyegora akiri muto kandi azimvye Lunin afite 25 arafite saison 6-8 imbere yiwe zana umunyegora bitwa ko bari variza hano ndabona uyu n'umwanya mwiza wundi mwana ari muri Castia Chan ni umwanya mwiza w'umunyegori yitwa Kashaje atoshira kuri pressure yo gutuma ngo bubake yindi projet Lunin muto ari muri projet n'umunyegori peut-être expérimenté ashobora kuza kugora witwa Lunin mu ijanye na ningino zimwe peut-être ariko kandi sinibaza kuzoza kumwigisha ivyo mu nzu ya Real Madrid utahaciye wahari kuva yitwa umukinyi isi itanguye kugira gute itanguye kuromarka rero ibi bica bigaruka muri gestion siniko nabona Madrid igura undi munyegori mu nzira igororotse nkuko bage barabigira bamaze kuronka cyane ko bamaze kuba mwongereza amasezerano ngivyo kuri Thibaut Courtois dari ku munsi weje wakina na equipe yitwa Stade Ganes twibuta cyane kinyamakuru Dialons kicemeza ko equipe yitwa Real Madrid buri yango imaze gufata ingingo mu gicucu cyo batahukanye igikombe cya Ligue des Champions cyeze n'ibindi bikombe muri Ballon d'Or n'umwaka gushira imbere umugabo witwa Federico Valverde ngo numo makinye equipe yitwa Real Madrid gendera ko muri no saison bafata kari nka hari bagendera ko muri no saison Dianos rero ibyo yavyemeje nyuma yuko n'ikinyamakuru France Football gerutse gutangaza kimenyesha ko cifuza kuganira no witwa Florentino Perez mu bijanye na Ballon d'Or ndetse no kumusigurira impamvu iri ya Ballon d'Or tatahukanye umugabo witwa Vinicius Junior Dialos kemeza ko Real Madrid bahisemo gushira imbere witwa Federico Valverde nk'umukinnyi ashobora gutahukana Ballon